anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Puji syukur marilah kita panjatkan atas kehadirat Allah Azza wa Jalla, yang mana telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua, sehingga kita dapat melangkahkan kaki, mengayunkan tangan ke musala yang kita cintai ini. Salawat berangkaikan salam yang mana kita curahkan kepada baginda Nabi kita, panglima di waktu perang, imam di waktu salat, yakninya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Ka'ab bin Lu'ay bin Fi'ir bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Sulaimah bin Ilyas. Di dalam kitab Silsilah Al-Babiyah sampai ka jago Nabi Adam alaihissalam. Baik, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Yang perkenalkan, nama ambo yaitu Doni Putra, alamat di Koto Alam, alumni Pondok Pesantren ini, tamat di MTS. Tamat di MTS, lalu ke Darul Hadis Pasaman Barat, tamat di Darul Hadis baru ke UIN Syekh Jamil Jambek Bukittinggi. Baik, masih ado yang ka ditanyokan kepada ambo? Ada, lanjut. Lanjut. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, kalau mandanga pangajian ambo ko, ado urang mangaji tanggah ikan sehat. Baa nan ikan sehat? Tanak nasi, uwok lado, tunggu sabanta supayo jo masak. Danga kaji rusuak ka dado, kana-kana di gizi awak. Masak nasi uwok lado. Mangan lado tu kan. Masak nasi uwok taruang, tunggu sabanta supayo jo masak. Danga kaji bao bamanuang supayo barubah sipaik awak. Ado lo urang mangaji tanggah ikan mati, baa ikan mati. Kapalo lai maangguak-angguak, sandi makan indak talok, ambo sangko kaji ambo nan nyo angguakan, ati ambo lah sanang lo, sandi diakuak mangko ka maangguak. Ado lo urang mangaji tanggah ikan kanai bius, baa ikan kanai bius. Ambo sangko mamikian iduik ka mati, sandi aia liua lo petai-petai kalua. Kasudahannyo, baralek urang di Pinaga, rami danak urang Simpang Tigo, mandanga kaji pantang tingga, nan parangai tanggah tu juo. Jadi, hadirin wa hadirat rahimakumullah. Mengenai dengan solat. Solat ko adalah tiang agamo. Ibaratkan di agamo Islam, diibaratkan dalam musala ko ado tiang. Kalau ndak ado tiang musala, pasti akan roboh. Yo indak? Bagitu juo sumbayang. Nan sumbayang ko lah ingan di kito. Baa itu? Elok sumbayang samaso kini, sabalun goyah lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek-barek ngekua goni. Kalau lah tuo baru sumbayang, lutuik lah guyah, pinggang lah tagang, di bawah rukuak raso ka takongkang, di bawah sujuik namuah ka jilantang. Lanjut. Kalau lah tuo baru mulai sumbayang lah payah. Kadang dek sumbayang dek ndak ado raso ikhlasnyo, batang batuang jo batang talang samo bamiang kaduonyo. Labiah pungguang dek sumbayang, impak surau bamaliang juo. Itu. Kini kito bahas rakaat dalam sumbayang. Zuhur bara? Ampek. Ampek. Duo tangan, duo bahu. Asar? Ampek. Ampek, duo mato, duo talingo. Magrib, tigo. Duo lubang iduang, ciek lubang ujuang. Iyo, ndak? Isya, ampek. Ampek. Duo bao, duo batin. Subuah, ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Kalau urang indak sumbayang zuhur, indak batangan, indak babahu. Kalau urang nan indak sumbayang asar, indak bamato, indak batalingo. Urang nan indak sumbayang magrib, indak baiduang, indak bamuncuang. Urang nan indak sumbayang isya, indak bapaho, indak babatin. Tapi kalau urang nan indak sumbayang subuah, barati paja tu lah mati. Hadirin wa hadirat rahimakumullah. Itu rakaat dalam sumbayang. Karano dek ulahkan kesibukan dunia, tingga sumbayang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wahai urang-urang nan baiman, jangan kalian lupo kapado Allah. Dek ulah karajo dunia, tingga Allah. Dek ulah ngalamak kajo kali tidingi, mancari ladiang jo mancari sabik, matua jarum jo matua pinjari, lah tingga pulo sumbayang muga. Dek ulah ngalamak duduak di palanta, manonton TV jo parabola, mancaliak dunia dalam berita, dari SBY lah sampai ka Anies, apa dah, Anies, lah tingga pulo sumbayang Isya. Dek ulah ngalamak lalu bakauah. Dari ngigau lah pindah ka dalam tabuah, ari pagi salimuik di tambuah, ayam bakukuak jawi malanguah, kironyo ari lah jam 10, lah tingga pulo sumbayang subuah. Dek ulah ngalamak karajo di dapua, mambuek sode, mambuek bubua, mambuek paragede, mambuek cindua, lah tingga pulo sumbayang luhua. Dek ulah ngalamak baolahraga, balari-lari jo bakaja-kaja, main teknik jo main bola, lah tingga pulo sumbayang asar. Tingga. Atau tangkah ko lagunyo, wakatu zuhur karajo banyak, wakatu asar karajo sasak, wakatu magrib badan tatucak, wakatu isya badan lah litak, wakatu subuah lalu sadang lamak. Bilo baribadah? Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi itu, nan kini kito bahas kalakuan dalam sumbayang. Tagak kalakuan api mangko tagak dalam sumbayang. Rukuak kalakuannyo angin mangko rukuak dalam sumbayang. Sujud kalakuannyo aia mangko sujud dalam sumbayang. Sadangkan duduak kalakuan tanah mangko duduak dalam sumbayang. Dalam ampek ko mempunyai hakikat ado pulo ampek. Tagak kalakuannyo api, hakikatnyo wujud. Rukuak kalakuannyo angin, hakikatnyo ilmu. Sujud kalakuannyo aia, hakikatnyo nur. Sadangkan duduak kalakuan tanah, hakikatnyo sukun. Karano baa ampek, karano sagalo banyak ado ampek. Khalifah Rasyidin ado ampek. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sahabat dari padusi ampek pulo, Khadijah, Maimunah, Salamah, Salawah. Kalau mangek badan ampek pulo ramuannyo, cikupai, cikarau, cikawa, cidingin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Itu mangenai kalakuan sumbayang. Kadang ndak tahu me ari doh. Bisuak pagi lah tibo me undangan. Uci nan duduak tu lah dulu. Anak kecewa, alun patuik Uci tu dulu leh. Bang tu, karano galak-galak samo awak kini. Tu. Ado ndak patinyo? Uci tu galak-galak samo awak malam kini, matinyo bisuak pagi, ado ndak patuik? Nyo ado ndak patuik mati ibu tu malam kini, bisuak pagi galak-galak jo awak. Tu ndak patuik. Hadirin wa hadirat rahimakumullah. Ya tu. Kadang tu, mandanga dalam kematian tu, ha, lah bara rumah dia? 13. Nabi umua 63. 63 kurang 13 bara? 50 lah. 50 lah? Iya. Ah. Boleh lah dari tiga. 50. Tahun, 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 49 tahun, bara tingga lai? Tapi, tak, umuanyo 50 tingga lai. Tahun, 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 49 tahun nan dipakainyo, bara tingga lai? Satahun. Satahun. Bulan, lan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan. Sabulan. Nggu, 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 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu. Saminggu. Ari, ri, ri, ri. 6 ari, bara tingga lai? Sahari. Bara tingga lai dia? Sahari. Ah, sahari ni kau boleh. Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Jam. Sajam. Ni, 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 59 minik, bara tingga lai? Sadatiak. Saminik. Tiak, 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 tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak. Sadatiak. Sadatiak ka ateh, sadatiak ka bawah, kajo mingkua, a nan tingga lai? Wah, wah. Kito dulu. Baa tu contoh. Ambo mambali Pajero. Ka Pajero ko di ambo untuak pai manceramah. Pulang ambo manceramah, ambo sakik. Ndak mungkin di rumah babawo ka rumah sakik. Nah, sopir tu ndak ambo deh. Tibo di rumah sakik, urang rumah tibo manjapuik, malaikat tibo mancabuik, kito mati. Apokah bisa ambo bawo Pajero yang ambo bali tu tadi? Ndak bisa dah. Sadatiak nyawo kalua dari tubuah, ndak bisa kito manga-manga di dunia. Mangkonyo Allah pernah mangatokan kapado Nabi Muhammad, "Eh Muhammad, lakukanlah sakehendakmu pada muka bumi ini, tapi ingek, engkau akan mati. Cintailah seseorang pada muka bumi ini, tapi ingek, engkau akan berpisah dengannya. Isma cinta baina tamain, tapi ingat engkau akan jadi mayat." Jan galak nan disuruahnyo kito ingek, ingek ujuangnyo ado mati. Dek tu. Karano dek namonyo kematian ndak bisa kito hindari. Mangkonyo rajin-rajin kito sumbayang. Sumbayang. Nan sumbayang, ado hadis dari Amr bin As, dari Abu Jahim Al-Haris radhiyallahu anhu, beliau pernah mengatakan, seandainyo orang yang lewat di depan orang yang sholat mengetahui dosa yang dipikulinya, maka ia lebih baik berdiri selama 40 hari daripada lewat di depannya. Hadis riwayat Muslim. Dengan saking besarnyo doso nan lewat dalam sumbayang, apolagi indak sumbayang. Indak sumbayang. Baa tu? Karano sumbayang ko di akhirat nan ditimbangnyo kapado kito yang partamo kali adalah sumbayang. Kadang sumbayang urang, sumbayang awak, nan tanyo urang, apo nan disambah, ambo ndak tahu tu. Kena jo Tuhan kito dulu. Tuhan Allah, nan Allah tu di ma? Allah tu bagadang. Contoh, itu contoh. Sia namo dia? Zaki. Ah, nan Zaki ko lah caliak lah tahu kan? Nan Zaki ko ma? Ma Zaki tu? Tu badannyo lo. Nan Zaki ko ma? Ah, nyawo eh. Nan nyawo ko ma? Nan nyawo maliputi tubuah kito. Tu nan nyawo. Jadi si Zaki tu maliputi tubuah Zaki. Tu nan Zaki. Berarti kalau Allah maliputi langik jo bumi. Tu nan Allah. Liputi sadonyo. Kadang ado lo yang batanyo kapado Imam Nafi, ado tanyo, "Model ma bantuak Allah tu?" Ado kecek Imam Nafi, "Inyo labiah tahu." Batua atau salah? Batua. Ado tanyo baliak, "Apo karajo Allah tu kini?" Karajo Allah adolah manjatuahkan martabat waang, sabab waang tak apo-apo, nan tanyo ka ambo, bantuak Allah nan tanyo ka ambo. Tu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sekian yang dapat ambo sampaikan, bila kekhilafan dan kesalahan ambo, ambo minta maaf kepada Allah, ambo minta ampun. Ambo akhiri dengan pantun. Apa pantunnyo? Seandai terbit bulan purnama, ternyata bintang tak muncul jua. Bila nanti kita berjumpa, semoga Allah meridhoi kita. Amin. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan sampai berkarat. Kalau ada kata-kata ambo yang salah, maafkan ambo dunia akhirat. Saya akhiri banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.